Nga ge niting aminge Ate Makte. Hoge si alu logulo anyi la berme bingdo basupa. Hoge anyi hem Ate hela bingdo. Hoge Ate mue akam lai kola ajing jingrap kuname me Makte nya ajing jingpo he abang patenge. Hoge alu logulo si meny anye dodung ringam. Hoge Ate ge ajinge Makte nam ho ong chipko ong chiri kunye hoge Ate mue berme nenyi is kanam nam hapa. Ang ha modube, ang yu modube. Hoge berme nga no sale ge laila soko alo is ge ta kala kanam nam hapa. Hoge berme ne is bangta ang yuri kunya Ate Makte bing kiu bas ko nam hoge dokma. Hoge berme nenge soko ho is gyade gyade is nenge biangki kuma gup jarip kunyo mangla dakde dakde is ne biangki kuma riri kunyengam abiang kuma bariri kungam. Hoge patane go halaila hemina ge chiri sale bedi chiri ungko supubo chiri herinyi. Berme nenge hak laila bingpa. Patas no gube gyoje gyopar gyodune. No nga salak si ongko polo nyika no jerpi jerlik jerkak tana hari nyinga. Pata nenge asli kara jerpi jerlik tunggu tunggu jerling hebri riko nga kahang tuklo asli sachka ongko chak tuklo ge menge. Salak ne nyi kung hapak pe pikul nam jerlo hong tuklo Ate kam dokma Makte kam dokma hoge me hau ale kabra le ko lalam hang mingge lai ko ang mingge le kapde kapde Ate Ate nga Makte Makte nga hogul doya doya tekala gulai gulai ang mingge kubunga. Hoge lao ngo kam gunyi ang ruk pa ham nga Ate Makte nyi kapa mare pa hub je kam hiye kam chingma kena Ate Makte nyi chingma ke hubu jije pa. Wela koyung ko nya ho ko ge me Takyung nyi kapa tela me te kapa. Akyung Takyung nga Ate Makte nyi kapa mare ngo si mi karla ang tukun ke riko nyi. Hoge Takyung bing ruk pa. Nake Ate Makte di hoka, sabasa pachumbe hoka, dumpa pili mam dile hoka, kopung lakbung mam dile hoka. Heri kunyi ham tepi kula berme nenge jukde juglai kula hoge mue soko ho iling jahang tukulo Ate la Makte bunye he dumpo tukdung la kula aya horus la ridung jadu kuna nye hoge mue kap tukula anyam kap tukula kapte kapte Ate nga nango hud nam rukming ge la angai kun kala. Hoge Ate kam chagap tukula berme neng chagap tukula kapte kapte aya hoge. Hoge ra Ate bingga me berme nga nam ngo angge nyo ma ka ngo si Makte doko ang dikun ga ono nam chain kula ka hala madung poko hub jakam berme neng tek ma Ate no huglo ang pa ngo ang mingge ter kuna la no huglo si pa ngo si ba tere ne kala hub pa hoge hub jakam hara Ate bingga me no bermeng no hub gyo ma baka no nam tro do bia thaka ngo nam no ajing khama ram la ngo chungkya te pup pago tape pine he kam nyi beri pukun pula ham do ba taka. Hoge chek chigya be te tash tag tape pine ho tash he kam nyi beri pukun pula ham kam do ba taka. Hoge hugu lung kida nge te me Ate bing pukun nga ge ho tape kuna me nyi beri pukun do ba tak pala. Hayang la hoge me kichung aku la kopa pam go jige pa sam kichung sinam lang ka tam tere na na hoge ka kanor nyi damu la ka la kopa pam go jige pa. Hab kuja kam berme nenge te kuma, hab rugul kunya kam bingla kuma le kola, anyi kam hanga tuha la kuma la kola, hoge me angge duk berip ko. Hoge Ate la Makte la berme nge om hemal angrap bam ko, angde angde ang bam ri kunya, hoge kujo pungra ne gulo hach ri kunying kam he, nyi angde debri kuma abna, nyi pa ke abang pate ach aming ke nga pukde tak debri pa, nyi ye la pa angde debri kuma ri ko ngam. Hoge Ate Makte bang mangdung hoge angde ter kune mangla. Hoge koyung koyung mangde mangde la kola Makte bingga me. Ate no nyibiung so nuny anye berme nunye gabang bas to ngo pukde ge terene pa. Hari nye hoge Ate bingga me berme no nyeng boso gabang to ngo nyituk so gabang ten pa hari nye. Makte bingga ma. Ate no ya nga ge nyibiung nyele nyeng so gabang to berme nyi nyituk alo gabang mo to. Halai la hoge mule pukde bam pa. Pukde bam kuna me berme nenge nyituk ho gabang ya kubungam. Budo bulo lodang ho ungra ho. Paghalak pe pi kula, Ate la Makte bunyi nge, sung sung ale ki yu pako. Hebrir kunyi, berme nenge budo bulo lodang ho kapte, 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 nyikpap gampam depe kabla, kabla, kabya pi kula hoge mue, u ga gu, budo bulo u ga gu nelai kula, mue nam bue kichung ne nyi lang ka tam kula, kula chap ko. Chalai kula, kahang to kula, pupu kam nyi beri ja pukuni, tasha kam nyi beri ja pukuni, ugu meleng nyi be lung lung be nyi beri nya tukula. Hoge meleng meleng am ho, hoge pupu nyi tukli bu ngam, pupu tukli tukula, tasham kam hika na bia beri tukula, hoge nyi ngam meleng, o na ge, apa nga na ge dukchi kam jila baka ngo, u sam pi tula, uli mel dage tene hang to, meleng meleng, o nga ge dukchi jilo kam no, ahang sang beri, alu sang beri, heri nye, hoge mu berme ne bing pa, ke na ge urukchi ke ari lo kam ngo sang tere na ari malo sang ram kala. Hala meleng meleng am jopi kula la so ra me take nyi kapa kula take nga ake take nga na ga rukchi kam jila kala take bingga me. Eke nonga go ahang sang bri alu sang bri malo kam ngo nam dukchi jira mari kun. Hoga me ka eke arik lo nya kam ngo sang tene ok nam hoga take ge dukchi kam nala ok lama u huli mal dane puku. Hoga take ge udu ke arik tokla ho ma take ge nyahang be sang ji puku. Hoga migu ayung gu do polu bring brum gabri ku mari kunya hoga ma take nye bing pa pake nga nga ate la makte bing do kuam no ching pa mare ngam angge lap ka ngo kanang ja pak ka bing pa hari nye hoga take bing ka ma ngo ale ja ching ma je ka ngo ako angcho la la mi kar cho tana pate makte hoglo do ko ka tana pa la hoga ma angrap ko hoga angrap kuna ma ate la makte bing nam ho ang chi jak ko take ang chiri kunye hoga ate me arim ho me tam sar serde serde me makte hoga ridune hampra nga me bing tam tam rim ko ayo no kaju ni ang chilai kola nam arimam abar abar hala pui gyori napla hoga ayem yubri ko nam dudu beri teren la dudu beri re ni chojing cho tala re re ni ono ayak le hala tas tabenge tas tabenge hala ka he boga no aru am angri ko ni nyodi anglo kam angbe mangkolo ni kasru ang tene hala ka hoga suru angkolo angbe manglo kam nyodi ang tene hala ka hala bingku bing e pela me tamsaram malenga sarim pep ko. Sarim pep nam go arim ho ara ate ge bingku ja be ara makte ang chilai kula. Hoga gapo hoga puklak lai kula. Hoga gam hoga sudum hargu beling lai kula. Abar sam datu ke abar no ha chi ne ri hala hapi kula. Hoga arim ho abar no aru ni nyodi ang kubere ma suri ang tere kuna eren. Oge take bingama abar ngo aru ni nyodi ang rikun pa apa. Oge rikun ya oge hapa hala arim ogu gyose pase bang pangam gyo ya gyorim pikula. Ngam yup ko yubri ko ngam ayu hareng puru lugu ter kunya hara ate ge bingku ja abe makte ra sebini are ta take ngam dad ko ba hamka hamka dong harini. Oge take are hengpa laila. Gikup gihi lala aya kele kele tas jejak ke tabe jejak ke la ya. Per gikup gihi lala ho debe kuma pa putek do te poko. Oge aru kam cho ke abar blocking cheng ang chibungam. Jige tere ne ala me iri aku jige pa talu beruk jige pa letem rum jige pa. Ho omam jige potola ga mate ka abar no huglo ang tere kun no kaju nyodi ang bre seruk ang bre. Oge ring take be ngo kaju nyodi ang tere kun kala. Apa hap talai me seruk ang dukop na. He bang ang lai kula lang ho me. Ri kunyo hoga ayung madangam. Oke, ayung go ang dung ri kunyo tolo ge. Abar abar dagaya dagaya taka, abar abar dagaya dagaya taka. Na ge chukam bopangam kayu pakai hala mela kona. He me dadukup na. Take nye dadukup e makte he romeng ge la ang kumore. He bri ri kunyo hoga me take me kam nyuru ngere pemore ho, letum amla talu jige kunam ta hamla oge irik ne ham pamtum pek letum pamtum ne pek lau ga me sang ne au tolo hingcha yo poi sang ne au hingcha yo lai kulau ga o hingcha yang dila sang ne blo a kam lirik lirik chala na chapi chala yo kulau ga me au do au tolo do lai kulau ga me kaya yal do. Kaya yal do pi kula hoge me ayung madangam tolo ge hach puku, hach lai kula, abar abar goglai kula hach kunama, hoge kak nama sangne lakang ne gulo ni aku gipe bang kak ko. Ham humting lai kula abar aham malai. Dad ku rir ku ngam, hoge me kahang tukulo. Talu e tunga muku irik ke we ri kunyo abar able la ya. Do kuma kala. Ri kunyo ge mue au be khadung kabak kuna me ka kuna me takete mengring dolo au jate tongpe pokone. Oge ham hara mo ko je da das kuma mangla harcha ko bunga direct tolo ge kaje ge sangne a kam lirik cha kuna me direct saka gengrum hak thulai kala. O makte ho sini kun kala. Oge o ham simu pi kula hoge take mue namba atu namba barmengam puyam bing sila kula ang chipukuna kala. Nga ge ate makte ge kahani nge heko paya lingcho.